Thank you Mdlambila. Phulaphuli nangu uvimba wakusasa nje. Inhlekele yehlileyo emhlantsona kusasa nje. Umfo kaSonka nomfo kaBhoso bayababona ngasolinye. Ukhwaphilizwano lenzekileyo lutale inhlekele engaginyisa imathe tu kwifamily kaSonka. Ugqirha bathi mkhulu umonakalo wenzekileyo kumfo kaSonka. Indoda ekuthiwa nguRama izamile ukwadibanisa loo manxeba kumfo kaSonka. Kodwa khange kubekho mahluko tu kumfo kaSonka. Udokotela omkhulu uZandla uyithumele kwisibhedlele esikhulu esibizwa ngoba kusemlonyeni. Yamkelwe ngezandla ezishushu ngudokotela nomongikazi abasebenza kweso sibhedlele umazinyo nolwimi. Bayisile lendoda kwigumbi apho kugcinwa khona abantu abenzekele kakhulu. Umfo kaSonka usutywe kukufa apho kugcinwa khona abantu abenzekele kakhulu. Uthunyelwe kwimoshwali kaStamakhe. Sidingxe kwifamily yakaSonka akuhlangana ungehlanga. Ndingusamkele kayise wendaba ze-SABC, ndisebona ngopho.